Ils 29 d'avuost la scavazzada da Sogn Gion Battesta. Sogn Gion Battesta, il mess da Cristus e predicatur dalla penitenzia ha gia da pign entraus el desiert e viviu leu entuorn 21 onns en rigurusa penitenzia. El purtava ina rassa ord pail camel ed ina tschenta da curom entuorn veta. Da saleps e da mel selvadi eis el senutrius entochen ch'el ha giu contonschiu la vegliadetgna da 29 onns. Lu vegn el avisaus dil Spert Sogn dad ir a perdegar la penitenzia, sinaquai ch'il pievel prepari la via dil Segner e Salvader dil mund. Envidaus da ton ardiment e vestgius cun pial camel e dal pail blut vegn el ord il desiert alla riva dil flum Jordan. Cun aulta vusch ed inflammaus dalla carezia entscheiva el a perdegar: Fagiei penetenzia, pertgei il reginavel del tschiel ei damaneivel. El camonda da dar si puccaus e vezis, da far penetenzia e preparar la via dil Segner, pertgei quel che prendi naven ils puccaus dil mund seigi gia vegnius. El muossa da far ovras da misericordia e co viver. Gion Battesta instruescha e battegia quels che vegnan tier el per seschar instruir per la vegnida dil Messias. Sia sontga veta e ferventa ductrina sederasa cun tutta forza per l'entira Giudea. Da tuttas varts arriva la glieud per tadlar ses plaids e biars daventan ses discipels. Denter quels sesanflan farisers e sadducers ed era gidieus che manegiavan ch'el seigi il Messias. Mo Gion Battesta sco grond mussader da tuttas vertits resta humiliteivels e nomna sesez nuot auter ch'ina vusch dad in che cloma el desiert. Preparei la via dil Segner. Ed el confessa ch'el seigi buc vengonz da schnuar las curregias da ses calzers. Ferton che sogn Gion Battesta battegia e perdegia, ei Jesus da Nazaret vegnius tiel Jordan per seschar battegiar. Gion Battesta enconuscha tras ina glisch surnaturala il Salvader dil mund. El sestgisa da battegiar il tscho da Diu, schend: Jeu hai da basegns da vegnir battegiaus da tei e ti vegns tier mei. Mo Jesus rispunda: Quei sto esser aschia, per che la giustia secumpleini. Sogn Gion Battesta ha obediu e battegiau siu si divin Salvader. Da cheu naven ha il buc schau sut da palesar al pievel la buna nova. Da quei temps veva il retg Herodes Antipa priu tier el Herodias, la dunna da siu frar Filip, per concubina ed els manavan ina veta scandalosa. Sogn Gion Battesta perdegia ussa senza tema encunter quei scandal ed el di: Igl ei buc lubiu a ti da ver la dunna da tiu frar. Entras ella lai Herodes metter a ferm il sogn, pertgei Herodias encureva da far vendetga encunter sogn Gion Battesta. Il di che Herodes festivescha solemnamein siu natalezi, cumpara Salome, la feglia da Herodias. Per divertir la rimnada ha ella entschiet a saltar aschi gentilamein che Herodes ha empermess da dar ad ella tgei ch'ella mo giavischi. Salome sevolva tier la mumma per cussegl e lezza garegia ussa nuot auter che il tgau da sogn Gion Battesta. Herodes sto star da plaid e lai scavazzar il sogn. Sin ina scadiala surdat igl ufficial dil retg il tgau a Salome per presentar el al retg ed a sia mumma. Buc ditg suenter ei Herodes cun sia concubina vegnius bandigiaus ord la tiara ed omisdus ein morts a Lyon. Sogn Gion Battesta veva entuorn 32 onns cura ch'el ei vegnius scavazzaus. Ses discipels che audan dil fatg vegnan e satiarnan il tgierp a Samaria el marcau da Sebaste sper las fossas dils profets Eliseus ed Abdias. Biaras miraclas ein sin quei davantadas e perquei lai igl imperatur Julian Apostat da bargiar ina part da quei sogn tgierp. Ina part dalla ossa dil sogn han zacons fideivels saviu spindrar e parter ora en l'Italia, Frontscha, Malta, Turin e Vaniescha. Il tgau da sogn Gion Battesta han ins ditg suenter anflau el palaz da Herodes. Dapi igl onn 460 vegn la sontga reliquia venerada a Roma en la baselgia da sogn Silvester.